ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. E por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon. Lo. I nos tei! Bon dia, bon dia, felis dia, un bon siman di djamars, pasobra bo mes sa apenas awe ta dos dia di siman, dus un bon siman, un siman bendishoná, fruktífero, bo mes sa tur kos bon i bo mes sa mi ta sinta kòmbersá ku boso awor aki, anto mi tin ku wak e bunita bokèt di flor di Chanelka Flowers. Kere mi ta un ta un ta djis pa papia, e realidat ta mira un flor bunita aki. Esta un bunita, esta un kreatividat pa bo por manda awe pa bo mai, pa bo pai, pa bo amiga, pa un persona ku bo sa ku meresé poko rosa asina bunita, anto un kreatividat asina estupendo ku ta bale la pena di regalá un persona ku meresé. Esei ta Chanelka Flowers. Danki un bia mas pa e bunita Kombinashon di ros ku ta kombiná ku henter e e e e parti ku nos tin pasobra mi ta sinta pensa kua banda mi tin ku wak kombiná ku nos trahe tambe awe di Tatimar si Tatimara no si Tatimara den puna bunita dress awe tambe kombiná ku e flor kombiná ku nos stulnan henter e episodio riba e plataforma aki pa esnan ku a yama puntra i ta yamando puntra Chanelka Flowers ta ocho seis ocho ochenta i un seis sinku warda e numero telefòn aki pasobra nos ta bai yega temporada di tur e despues di augustus aki ta tur e brnan sèptèmber October, November, December, tur e dushi hendenan ku ta hasi aña den temporada di e bernan, dus bo mester di e number di telefon di Chanelka na modo ku bo por yama mano flor pa esaki, mano rosa pa esaki, ke men di Roseo bo mes a nota e number tambe pa ora mi hasi aña, mi aña den November. Nos haña nos pakete tambe pasobra Chanelka Flowers ta traha pakete tambe masha bunita. Bo sa kiko mi ta gusta Ruseño di di Chanelka? Wak e buket no ta bin un buket normal, pam! Bo sa? Mira wak un un kos bunita aki riba un palu, bo kreatividat e blachi bèrdenan den banda kombina ku flor ta duna e e bo sa? E aksent, e aksento un tiki mas bunita kon e ros. E ros ta resaltá. E ta bini un kombinashon di mi paña, e ros ku e bèrdè. Anto si nos a kòmbersá ku otro ta kiko ta bai bira awe. Chanelka Flowers pa tur okashon. Abo ku ta tene na Hulanda ei, laga mi wak mi hende nan na Hulanda ta ken nan ta. Laga mi subi un ratu wak ku mi por mira ken t'ei kaba. Ken t'ei kaba? Laga nos ban wak. Oké, nos tin Rubia Alexander nota e number di telefon di Chanelka nos tin Natalie Weers nos tin Chanela Carmela nota e number di telefon saludo pa bosnan y tur e otronan cu mi ta wak cu aki ainda si cu ta ocho seis ocho ochenta i un seis cuatro seis sinku Pa tur okashon, asta di entiero, awe nos tin señora Cris huntu ku nos, asta ku bo ke manda bo krans, Chanelka Flowers ta pon den su stof. I tambe nos tin ku bisa great job, great job tambe. Kuponan di trabou yama si bo ke traha bèrdat. Nos ta ban drenta fin di aña mester traha pa nos pone nos kersboom, nos kambia kas. Ami a kuminsá kap pali mata dilanti. Sa Roseño? Si, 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 mi a kuminsá kap poko mata ku foi dia mi a kisa kumpra e kas ei, poko mata grandi, mi gusta nan. Pero a dura kasi ocho aña pa mi por a konvensé pa el a kita e palu ei. Bo sa Chris bo a kita e palu ei pa nos pone otro palu. E parti dilanti, e pochi, nos no ta komprondé ki ora nos pone mata nobo e pochinan. Mi no sa ku ta hendenan ku ta drenta sali te airu. Mi por bisa bo ku nan ta nan energia, mi por bisa bo, pero e pochi ei nos tin problema awor ki nos ta bolbe kita tur e matanan ei pa nos ban purba ku otro tora nos haña esun. esun ku meresé. Yama ocho kuater tres unu shete unu kuater, esei ta na Great Job pa trabou. Probecha traha un poko. Sòp tambe ku ta den sintonia. Ok, nèt mi ta bai lesa e otronan. Ok, awe nos tin, manera mi a bisa kaba, nos a bisa aworati, nos tin señora Crisma Enriquez huntu ku nos den programa. Señora Crisma, bon dia i danki ku un bian mas bo ta huntu ku nos den Simplemente Antonieta. Señora Crisma. Na e pueblo di Kòrsou bon dia. Bosnan ta yama mi puntra mi hopi kos, pero ta loke ku e tema ta mi por papia riba dje paso nan ta yama mi puntra mi tur sorte kos pa bin splika pero si e tema ta dje kosnan mi por papia nan mi tin ku papia riba e tema mi tin ku hasi kontesta riba e tema ku nos tin pa papia riba dje. I awe naturalmente bo sa e tema lo ta bai ta interesante manera bo sa mester mira riba plataforma di Extra, pero promé ke esei laga nos bai pa esnan ku ta hasi simplemente Antonieta posibel. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Black and Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 51 04 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sin kora bate ki pif, Ama bai. Paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes. Puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptika ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sosten. I nos ta bek ku simplemente Antonieta. Crisma fe ora e na tende e tópiko e na kuminsá puntra kiko mester hasi. Pasobra na porta di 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 santana, na porta di entiero, famianan ta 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 ya a kuminsá diskutí. Nan no a laga ni e kas sera na drechi, ya famianan a kuminsá pleita i diskutí, forma un broyo, forma un bòmbòshi, ta pa ken ta laga kiko, ta ken ta bai ku kiko. Pero temporada ku e e e hende ei ta na bida, e mama, e tata, e ruman, e achterprima ei, nunka no keda kuid'é. Pero awor ku el a fayesé, un ta warda di e, mi nan ta bisa kos ku haña lombrishi, lombrishi di morto kai, ya na porta di san, na porta di entiero, na porta di funeraria, nan a kuminsá diskutí i pleita, ta ken ta keda ku kas, ta ken ta keda ku outo, ta ken ta keda ku plaka. Anto mi tin sigur Cristo tambe lo a eksperensiá esei aya na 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 funeraria El Señorial. Manera nos tabata papia ora ei, Hopi bia ora bo splika hende, antes nan e bita bai duna lezing, pero awa ke mi no tin tempu, anto bo mes sa gezondheid tambe ta traha un tiki. M'a splika e kos ei masha masha hopi bia ku ayera ta tin hende honesto, ayera ta tin un hende ku el a take care pa bo, e sa kiko i ta p'e, pero awendia ta hende haragan tin, hende ku Bo no ta mira nan nunka, bo no sa mes ku nan ta eksistí, anto ora e hendenan e bin bin bringa òf ke bin ta nan a bin buska kos, bo ta puntra bo mes ta unda e hendenan ke sali. Pero awor dikon Crisma nan ta hasié na porta di funeraria? Pasobra bo por warda esei kaba bai kas bai diskutí den famia. Tin bia fuidanan nan ta Cuminsa discuti ta pake a laga ken e auto ta pa mi ta una yabi cas ta. Un par di siman, un par di luna pasá, na Groot Kwartier ta haci un cos hopi bochornoso, hopi mahoso. Anto bo ta bisa, Dicon? Pakico nos ta haci e cosnan ei? Si un hende ta di duna bo un cos, e ta duna bo. Bo no mester bringa p'e. Awo, si un hende ta duna un hende un kos, ta pasobra e ta meresé e kos. Abo ku e no ta mira nunka, nunka bo no ta tei pa traha un kòpi te p'e. Nunka bo no ta tei pa kushiná un papa, bis'é, ata poko papa aki tum'é pa bo stoma. Bo no ta tei pa bo bis'é, e ke bai djadumingu meinta, e ke bai misa, Bon tin tempu bo bis'é bo ta bai be misa bin bek. Nunka bon ta tin tempu. Kon bo tin tempu awor ki pa si bo chincha? Awor ki si bo ta famia, ayera si bo n'ta famia. Awor mi ke men un ta pa redu tampoko un ta pa nada yu, ta ke a pasa be a pasa na kwartier ei. Ami ke papia, pasobra ta tin tur hende ka mira, anto bo mes sa ami nan ta bin, nan ta bin Ta, bo ta riba bisa, mi. pero ku tur Nan ta hende bin mira. riba mi, pero ta kosnan hopi mahoso den iglesia, kas di Señor. Awor si kas di Señor bo no ta respetá, anto unda sí bo ta bai tin rèspèt? Mi ke mendi ku ta na kas, ku ta na kas bo ta bringa, ku ta riba kaya bo ta bringa, pero den iglesia pa pastor saka hende afó, no. Pa motibu di herensia. Pa, sí, pa motibu di kos, pa motibu di kas, pa motibu di kiko, pa, no. E kosnan ei shonnan Nos tin ku stòp ku nan pasobra sinbèrgwensura bo por ser di dèk pero bo no por ser den klaridat si no. Mi ke men bo por yega den un iglesia ta bringa pa kos ku no ta di bo pasobra e shòki e ta tin yu, e ta tin yu. Anto ken abo ta pa bo bin hasi tantu bochincha ku pastor di iglesia ta saka bo pafó? Sí, e no ta, e no ta bon. Anto ma pa papia te kansa, shonnan, na momento ku bo tin bo kosnan ku bo a traha bon duru p'e, e hende ku bo tin ku duna ta esun ku ta pará banda di bo, Sigur, sigur. esun ku ta yuda bo. Bo no tin ku duna nun yu, nun subrina, niun ruman, niun hende. Esun ku ta kai na bo, amen, esun ku ora bo ta tin mester ta tei. Tabata tei, pasobra dado momento bo ta bo ta malu, dado momento por ta bo tene grandi, esun ku ta lidia ku bo, esun ku tei pa bo. Te bo tin ku duna. Sí, ta mas ku klaro no. Anto bo ta duna, anto esnan ku ta bin bin bringa ta esnan ku no ta tei. Nan no ta kla, nunka nan no por. Nan ta asina druk ku nan mes ku nan no por. Pero awor si ku morto a kai, tin kos pa laga atras, di repente nan orario nan a bira liber pa nan por atendé si over di kua ta pa mi, kua ta pa bo, kua ta p'e. Exactamente, exactamente. Anto hopi bia bo ta mira e kasnan ta para, bo ta mira kas ta para basha abou. Pasobra tin muchu hende ta bringa pa e kas. Pasobra nan ta referí Crisba ku ami n'poñ'é, bo tampoko n'poñ'é, ni ami ni abo. Ta p'esei e hende tin ku siña tende. Duna e kas, bo ta duna n'esun ku bo kier. Tempu na ya, hospital ta haya tur plaka, pasobra e sùrnan ta ayuda hende, anto tur hende ta muri laga herensia pa sùrnan yuda hende malunan den hospital. Bo tin ku duna Manera awor aki soeurnan tras di trali ta nan nan ku bo por yuda nan meegenomen. En bes di bo laga hende bin hasi bo chincha un hende ku nunka bo a ntende su nomber. Un dia un señora ta papia ku mi, a spanta, mi a puntra ku ta kon a Tina ta papia ku mi o ta kei Kenzie ta papia ku mi. El a sinta splika mi ku el a bini, e ta yu Kòrsou, el a bini for di kaminda el a bin, el a kasa ku un meneer yu Kòrsou, anto e meneer yu Kòrsou ei anteriormente a biba ku un señora ku ta tin yu, pero no dje meneer, kier desir e yunan no ta yu legítimo. Anto e shon aki ta tin su pida biramenti man, anto E meneer a bin añe ku su biramenti man, e meneer a biba kuné un par di aña, ya e meneer a bin fayesé. Awèl nan kier a pone e señor aki porta afó, for di den su lugá. Danki Dios, danki Dios, ta p'esei ta bon tin bia Un ta bon pa bo divulgá tur loke ku bo tin ni ku bo ta hasi ni muchu kos, pero tin bia ta bon ku bo ta papia sí i ku tin hende ku konosé bo i ku sa ku bo ta tin e kos ei. Un ta e manera e bin trese pa bo. Anto kasi kasi e tabata riba kaya ku ku famianan den su lugá, den su lugá ku e hòmber a bin ñe kuné. Figurá bo. Anto ora m'a tende e kos aki mi ta bisa pero kiko bo a hasi? Ora bo tin miedu tambe, bo tin miedu, bo ta konta hendenan ku no por yuda bo. Bo tin ku kuminsá bai kaminda bo por wòrdu yudá. Anto bo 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 dokumentonan, bo papelnan, bo kosnan, ora bo kumpra kos, bo tin ku warda tur bo dokumentonan pa ora kos bini bin sosodé, pa bo por bisa e kòki tabata di mi. Pasobra gosa mi, bo sa Cris, pa gosa mi di tur hende. No, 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 no. Ami mester nada di niun hende, mi mester nada di mi famia. Mi mes ta sòru pa mi konan. Pero. ora morto kai bo ta mira ku ta nèt esnan ku di nan tin mester nada di nun hende, este rei pa nan por kohe kos ku ta di nan, ku nan no a traha p'e, ku nan no a lucha p'e, ku nan no a yuda ni e famia p'e, ta nan ei ta pará ku ta hab'e boka. Ami sin tin mester di nada di nun hende pasobra mi tin kaba. Ya ya, laga morto kai bo ta sa. E un saludo nos ta manda tambe pa Soraida Bakmeijer. Soraida un amiga di mi for di chikitu nos ta bai lagere school huntu te awe y nan bo ta mira amistad. Soraida Bakmeijer homber for di nos yonge jaren na lagere school. Semper mi a gusta Soraida su handschrift. Mi ta spera ke la keda men bunita Soraida. Tambe siña hopi bon yu, Soraida siña bon. Bon bo ta mira tambe bon trabou tambe awor aki no. Tur a tur perta asina ki sexy sexy nechi yu. No si wega ku su body yu. 90 60 pro sobra pa nan kuenta. Ay un saludo pa su kasá tambe ku mi tin nan mi tin nan fadá. E Poppy Pasial Rise Up Start Fresh ta bisa, Si puntra Crispa ta kiko a pasa na kwartier pa nan tambe haña sa. Saludo tambe pa Sincho for di Hulanda, Linchi Ascencion, Drea Blessing, ah si, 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 nos te mi amiga Zoraida, si, si, fue na lagere school. Ke men pa bo mira si nan ta amiganan di infancia ku konosé bo ku sa. Laga mi wak ku mi por sali saka for Crispa su boka atrobe ta kiko a por a pasa Na cuar e i nan ki gusta ma Na nan ki na gusta redu. Si si E si ke si sa ta ke si. a pasa na E cuartil. tin ku e tin ku bai saka pastor laga pastor konte kon dikon pastor a saka nan afo. Pastor di kuartir laga laga e bai saka pastor pa e puntra pastor. Chris mi tin un pregunta aki señora Drea Blessing ta bisa ami no ta eens ku e kaso aki esei ta mi ervaring paso tin kaso ku yunan no por tei Paso mayornan tambe a bay laga nan yunan pa tantanan take care di nan. Dus, no a lanta cu ningun tata of mama, pero tin derecho si di locual cu ta cay bou di e yunan. Wende ta bisa asina, ke men di e mamanan a coge e yunan duna otro hende, pero si mañan cu Dios ke e nan fayece, e ta haña cu nan e yunan tambe tin derecho, pasobra no ta nan a laga e mama cu e tata. E mama ke tata desesí di nan. Ke Crisma ta pensa un kaso asina? Mi ta kere un mama no ta kalakuna no. Ta kalakuna ta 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 laga yu pa loko. Si nan a kue un yu bebe un kaminda ta pasobra probablemente situashon na kas un po mi mi tin pa riba mi tin pa abou maña yu pero mi tin pa riba ni pa abou anto si un hende ke yuda mi ke yuna i kon ku bai bin bèrdat na loke ke ta bisa ta Si tin, si tin, si n'ta tin ayera, anto awe si tin, bon, si nan por haña e kosnan ei no ta malu, pero kòrda bon mi ta wòrdu bisa, ta kalakuna ta laga yu pa loko. Fe ora un mama duna hende su yu, ami si mi mama a regalá mi, mi tin niks te maka ku e mama. Pasobra mi no a lanta haña mi mama, mi a lanta haña e hende ku a verzòrg mi. Anto E hende ka verzorg mi ta ku ne mi tin ku atendé. Paso si ayera mi mama no ta tin, ora mi mama a haña, e ta tin ku buska mi bèk òf tenminste tene un relashon ku mi. Paso tin hopi bia ta tin hopi pakiko ku un mama tin ku duna su yu òf òf laga su yu bai. Tin kalakuna, tin mama kalakuna, tin mama hopi sin fe òrdu. Ami konosé un famia, Crisma, e tata Sheila tambe konosele. E tata di e hende aki a nan su yunan el a des e ke men di e tata aki tabata tin kon antes tambe hendenan tabata hasi pida kos pasobra wak no e tata tabata maku laga nos yam'é a e tabata tabata su frei, su partner, e tabata tin A, anto den banda e ta tin B. Dus el a haña un par di yu ku A, anto el a haña un par di yu ku B. Anto awor ku nan ta grandi, nan mes a realisá ku kasi nan tin mes edat, ke mi tata lo ta sali pariba bai pabou. E hende su tata, segun nan ta kontando mi. Dus sali pariba bai pabou. E tata a na final ora di mes A a bin haña sa, A a kibra ku e e meneer pasobra e ke mel haña sa di B. Ok, B si a keda haña su pida yunan ku e tata, e hòmber, anto mi bisa asina. Na final, awor ku e e tata di e e tantu di e A, aki A, komo B, aki, e tata a traha un tèstamènt, desheredá tur e yunan di A, Anto el a laga tur kos pa e yunan di B. Ke men di e ta e persona, e no hòmber di, no a kria e yunan. di e e promé kual tabata e señora ril. Esaki tabata baisait. Met de tijd ora esaki a lag'é, de ene zijn dood, men nan ta bisa de ander su brood, el bin tende ku esaki. Pero e yunan ta e yunan aki, e yunan aki ta tin kontakto tòg ku e tata apesar ku e tata no a kria nan. Pero tòg na final ora e tata muri, e tata skibi den su tèstamènt ku e ta laga tur kos pa e bai sait ku a bira e señora anto ku e yunan. Anto e yunan aki banda no haña nada dje tata. Anto Un di e yunan, un di e yunan aki ku tabata esun di mas grandi, ku tabata ku tur rei na kere mene ma komprondé ku ta preti wowo dje tata, e tabata stima e tata dia den dia afó. Te momento el a yasa ku e tata aki no a a desheredá nan tur, e eko no a kima. El a kaba ku e tata. Ay, mi tata dushi. Un saludo pa Jen Jen. Ay, Dios, mi tata dushi. Ke men di bo ta yabu um, Chrisma ku e kaso ei tambe ku um, tatanan ta desheredá nan yunan gewoon of mamanan. En prinsipio m'a komprondé ku no ta tin mag, pero awor ke parse ku lei a kambia ku tata ku mama por desheredá nan yunan. E yu tin ku sòru di respetá su tata i su mama. Bo tata ku bo mama mester wòrdu respetá. Si na bida bo no a respetá bo tata ni bo mama i ta doloi kabes so bo a organisá, si nan desredá bo, nan ta hasi masha bon. Nan ta fantástiko pasobra ta duna esnan ku tin mester. Loke sea ku pasa den bida entre mayor i yu, yu i mayor, e kos ei mester wòrdu drechá. Si bo a sinti ku bo tabata robes, trata na drecha i pidi despensa i pidi bisa ku lo bo no hasié mas i I mama ku yu, yu ku ku mama no por tin e problemanan, pero si bo ta asina fresku di ta no ta respetá bo mama, anto e ora ei si bo wòrdu deseredá ta ku shen por shento el a wòrdu hasí. Asoba tin e hende ku tin mester i ku nan sí Lo sa kiko ta hasi kesei. Anto abo, mi ta bai duna bo e kaminda, mi ta tin felisidat ku bo, ta doló e kabes so bo a duna mi, anto awor si, despues morto, bo ke bin bin buska herensia. Masha masha bon esnan ku ta desenredá i yunan ku ta sin bergwensa i falta di rèspèt. Ta p'esei un señora Linchi Ascension ta bisa ku e ta kere ku ta p'esei ta bon pa traha Testament. Esei ta e úniko garantia ku bo sa ku lokual ku bo a lucha p'e den bo bida ta bai pa e personanan ku abo ta deseá pa risibí e lokual ku bo ta bai laga atras. Anto tin ora un hende straño ta meresé esei mas ku e yu mes. Anto nos ta probecha manda un saludo tambe pa Marella, Angelica, Herlin, Pieters, Vinche Villarreal, danki pa boso sintonia, Ella Cuarton, Shahaira Fuaman, anto Rise Up, si mi sa ku ta bo mamita pero komo ku tin diferente mamita mi ta usa e Rise Up Start Fresh ei. A Anaida tambe Deonisia, saludo pa bosnan, Esther Martes, danki ku boso ta den sintonia di e programa Simplemente Antonieta. Biniendo bek bèrdat, manera e señor a menshoná aki riba nan, Ta bon bèrdat pa traha tèstamènt. Hopi bia hendenan no ke traha tèstamènt, anto e bombòshi ta bin kaba na Porte Santana òf e bombòshi ta bin kaba na funerario, na entiero. Mene mi ta kòrda poko tempu ei mi tabata para warda Sheila pafó, Sheila di ku mi Tonita mi ta djis drenta, bo sa pasobra hopi hende ta hasi hendenan ku ta nan ta bai entiero, anto nan ta djis drenta dilanti sali patras pasobra nan ke bai nan ta bai trabou. Ora mi ta mira ku el a tarda, mi ta tin outo sinta, el a tarda, Sheila ta tarda, Sheila di no, pasobra ora e ta drenta pará di rei, en sa kiko a pasa, un mi sa ku ta e kasá a da, ke men di e señora no ta ku e kasá mas, wara ka mi splika bo. E señora drumí den kai morto, mi ta kere e kasá ku a biba semper kuné, Anke ku nan no tabata huntu mas, a bini tòg entiero, anto e hende hòmber ku el a disidí ya ku e no ta ke kasá mas, el a haña un otro un partner, tambe ta tei, e partner a pasa, Sheila ta konta mi, e partner a pasa dal e kasá. Un wanta, awor mi ke ben e e homber a e e partner a pasa dal e kasá, no si mi kasá, un wanta awor un tabel a dal wanta, sali bo bino, awor no. Ta bo ta gaña keda para derei pa bo kabi wak e e e e dos blaki redu. Hende por ta gusta redu asina. Ma un ta kos ku ta pasa un bia so. Ta varios bia. Bo ta haña bai sait ta dal kasá, gador mi bisa bo bai sait ta moke ta kasá, kasá ta drei rònt den basha bo banda nan. Awor, ami, ami no ta komprendé e kosnan aki pasobra kasá ta keda kasá. Anto, anto si, si e, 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 nan, hopi hende no sa ku e hòmbernan aki, nan ta haña e, e penshun tambe, no, e, e penshun biuda, no. So Ah. muhé ta, hòmber tambe ta haña penshun biuda, Pasobra nan no. no ta parti, no? Anto, no, e mi ta Nan ta partí. keda kasá, pero Mi, mi, juntos, pero no revueltos. Sí, No anto, anto revueltos. awor bo ta dal mi mokent awor kiko, ma e plaka ke kas ke kona ku ta keda ta di mi, Ah. pasobra mi divorsiá. Ya. Awor e bai sai tende, ora bo ta bobo te kone bo ta kana hasi, no hende drechi, ami kada be mi ta bisa nan, hende drechi no ta hasi e kosnan ei, pasobra bo por ta bai sai ta bo problema, pero e doño e kos t'ei. E ta kasá Fe ainda, ora aunke e nan no ta no, fe huntu. ora nan no, fe ora bo ta ku un señora. E señora no kier divorciá. E ta keda casá, homber bobo, bai bo logá. Pasobra cu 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 morto cai, abo no tin niks te zeggen. Nada, nada, nada bo no tin di Pasobra bisa. wak no, nan ta al estilo di juntos Pero no revueltos. A ver, sí. Ok, ok, m'a comprende, m'a comprende, m'a comprende. Crisma, um, Rina ta puntra, Ria ta puntra, dikon enenan di antes por ta ku Crisma por sa no ta traha testament? Paso ora bo mira tur e kasnan, hopi kas ku kos pará, no ta kasnan djawor, ta kosnan di Antes, nan ta pará pasobra tin problema, pasobra e e hende no a laga testament atras. Pero, pero hopi bia antes no ta tin mester testament. No ta tin mester testament pasobra bo stima un sobrina, un sobrino, bo mester bis'é ku boka, ora mi muri e kas ei ta pa bo. I esei tabata sosodé. Awendia no. Awendia sinbèrgwensura a pasa tur kos. Anto, bo no tin ku bisa nan nada. Promé ku bo muri, nan ta saka bo pafó dje kas. Hesus sea! Òf nan ta obligá bo, òf nan ta tra, nan ta bai laga bo firma papel, pa despues ata bo ku papel firmá ku bo a duna terwel bo no duna nada. Oke, ma komprondé. Dus, E hendenan, e honrades no tin mashá mas, ta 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 dos plak e hende. Honrades no tin mashá mas, ta interes tin. Exactamente, ta dos plak e hende tin awor aki ku ta honesto, ku ta risibí loke a duna nan. Ome no hende ta bisa nan ta laga na Hulanda, tin hende ta duna gewoon stichting. Sí, tambe ta bon, pasobra e stichting ta yuda otro hendenan ku tin mester. Awor tin un tin un persona, Shurina Lawrence ta bisa, ah no, e ta manda kumina Crisma, Shurina Lawrence, kumina Crisma pa mi bisa e ta yu di su prima Nilda. Awor no sé sa ku bo tin un prima ku yama Nilda. De win, de win, de win nan. Ah, ok, ok. Ok, na Hulanda tin e ta duna stichting. Ok, saludo tambe pa One Life to Life. Anto ku Ruben Alexander, danki. No, Ivan de Lima tambe. Nos ta manda un saludo pa bosnan, danki pa e sintonia. No, bèrdat, bo sa kiko ta pasa, Crisma? E asuntu den e tempu djawoki bo tin ku laga. Bo tin un lagun testament atras pasobra tempu no ta e tempu mende bo ta bisa di antes ku sin laga testament bo ta bisa ku boka bo ta lag'é pa tal hende anto nan sa ta respetá e desishon di kiko e hende ku ta moribundo òf e no ta moribundo a laga atras pero awor aki ta e kaso ku nan no ta hasié nan ta preferá forma un broyo sun para kla ku kamara pa graba Pasobra pa mira ku epa nos a ban forma un broyo na Santana òf nos a ban forma un broyo di di herensia na entiero. Nan ta kue nan ta kue hende grandinan, nan ta tene nan den kas buta un hende verzorg nan òf nan ku nan kasá òf nan ku nan yunan ta verzorg mama, wela, misa ken. Pero nan ta kla si pa bai biba den kas Nan ta kla si pa loke ku ta dispar durante años na banko shen mil, shen dies mil. E kona esei nan ta kla p'e, pero nan no ta kla Mesora pa nan ta tende ku e e buki banko señora tene. ei. E señora no ni fayesé ainda, No, Crisma, no, ni a no, ku e su no. buki E banko mester, kaba. un di mester fayesé, un di mester fayesé. Si, si, Ki si. dia nan ta kue un dje bieu nai, Bai punda kuné, laga e skohe un shimis, bai be misa. Un hende asina a bai ku nele, e pober ta sinta den huki pasa trabou, e ta malu, un ta hibe un dòkter, pero su kas si ta biba den e kas, anto ora ku e muri di mes nan ta den e kas, nan ta keda den e kas. Kaminda ta hende straño ta bin tira un bista riba e shon, ta hende straño ta trese un saki aprosina, un saki fruta pa e shon, hende amistatnan bieu ta bini, anto nan ta bin tene e shon kontentu. Na kas nunka nan tin tempu, e shon ta kome nunka na ora, un dòkter pa kontrolá su gezondheid tampoko no tin, sinembargo na momento di morto Bo ta haña e kas sí haña doño. E plaka na banko tambe ta haña doño. Anto. Ta p'esei mihó kos ku bo por konsehá un hende tra nan testament. Awor aki tin un señora, e señora aki m'a yega un dia meinta ochor na mi trabou, m'a haña un señora ku un karson kòrtiku pretu bistí ku ku e atras afó, ku e tetenan afó. M'a abri drenta paden, e ke papia ku Crisma. Pero en sa ta ken ta Crisma, pasobra a drenta tres hende paden. Mi di, Ami ta Crisma. E ke papia ku mi. El a kai sinta mi dilanti, anto e e ker a haña sa pader un morto ku e kos i ta. M'a splik'ele, m'a puntra ki bario e hende ta biba, Paso meestal un hende ke wòrdu derá den su bario, bo ta biba na Santa Maria òf den Buena Vista, bo ta bai Santa Maria, anyhow bo sa mas tantu un hende ke bai den su bario. M'a sinta splik'é tur kos, el a tende tur kos, el a sali serka mi, el a bai serka e dos otro koleganan di mi. Banda e kuator dje tardi e señora ta bini serka mi, anto e señora ta bisa mi pa bin buska e morto. Mi di kuné, Señora, ki ora e shon a fayesé? Ora señora yega kas, señora ñe defuntu? Òf, òf señora, ta ki ora el a muri? E di ku mi, Kuater ora i mardugá. Mi di, Señora, dos ora ta mas tantu ku bo ta laga un morto keda na kas. Pasobra bo por laga un hende fo'i kuater ora i mardugá morto den un kas te e ora tardi kuater ku bo a bin seka mi. Hesus! Anyhow, nos a bai buska e defuntu. E señor, e señora aki tabata un maestra di skol. Anto e tabata, e no a kasa nunka, e tabata kompañá ku hendenan den komunidat, tur hende konosé nan. Kiko a pasa? Ora nos ta kere ku ta bini pa dera e shon, E shon tin basta los placa, mi ke menta nomber, No, pa no, nan, no menta pa nomber no pa. hende no, no, no bisa cantidad pa hende sa, pero ora mi bisa bo basta placa, ta tin checkbook cu, of, of buki banco, basta placa riba uno, hopi placa riba e otro, Eh, eh. e morto a keda den mi vriezer un luna. Wow. Keda yama señora, yama señora, señora kita ta traha na Rustort. E e zus e señora tambe ku a fayesé tabata traha nan. Señor ke a kue bai su kas kuné. Nuende no sa mas ta de de ke se se habla ni se De se ke se dice. trata, si. Uiteindelijk despues di un luna nos por a krema e defuntu. Kiko a pasa? Mi tin mi papel, mi tin mi dokumentunan di APC pasobra A duna, el a bai buska papel di APC, mi tin den mi poder e APC, APC mester a paga mi, pero komo ku e morto a keda un luna den vriezer, mi por a bai APC pasobra mi sa kiko tabata bai sosodé ku e shon. Korekto. Dus ta ora mi dera te ora mi por bai kobra. Korekto. Anyhow, Pencho kon bai palcha, a a krema morto, APC no a paga mi, mi ta cobrando nan te awe. Banco tambe, SVB tambe, e placa a bay caba, pasobra acorda bon, mi por bay cobra prome cu mi dera. Anto mi tin cu warda deramentu. E shon aki ta asina sin cara, pasobra un hende, manera e shon aki, mi ta kere bosnan lo bay tende si, pasobra E ku aki tin ku bai statuis, pa statuis, pasobra ama keda mi ta wardando basta, ta bai hasi dos aña kaba, e shon aki ta bisa, awor ki di repente a sali famia, a sali famia, anto e famianan ta bin seka krisma, pasobra nan ke sa seka krisma, krisma no por duna A ni B. E señora ki ta bisa ku el a paga mi, pero ora bo paga un hende bo tin resibu. Bo tin ku mustra kon bo a pag'é. E señor ke a duna mi 240 florin. Pasobra SVB mester a paga mi Korekto, ku si. APC mester a paga mi. APC no a paga. Ta kiko esei? SVB a duna 1700 i piku. Oké. Pasobra a bai SVB laat pa motibu ku e plaka a bai banko. Anto ami por bai banko bai kobra e plaka. Kisir e shon aki e ta den un buraku basta hundu, anto mi ta kere ku e kaso aki famianan ta moviendo awor aki, anto ami ta handje de voorste pasobra mi mester mi plaka, Sí, ta mas ku pasobra klaro. mi a paga kremashon i tur hende sa kuantu plaka pa kremashon, ami a paga un luna di vriezer, anto e señor aki ku tin un tehuis, hendenan tin ku bai tene masha kuenta kuné, pasobra si e por hasi e kos aki di Tuma e shon aki foi di un Montecristo. El a, e no ta traha mas einan. El, e tin su tehuis, anto awor aki e no ta paga, anto e ta lanta falta di testimonio ke el a paga Crisma na mundu, mi tin 83 aña, mi ta verkalk, pasobra mi ta bon bon na mi tinu, anto e tin ku bai bewijs, abogado, den stadhuis, Unda el a paga mi, kon el a paga mi, pasobra ora bo Pero si paga el a un paga hende. bo ta mira to? Wel, e e e e e famianan, mi sa dikon nan ke mira e kos aki, mi sa dikon nan ke mira e kos aki. Si un hende Pasobra paga tin bo, bo ta. plaka na banko, tin plaka hopi! Pero bo sa kiko ta pasa, Crisma? Famianan tin ku bai stadhuis, Ora bo, ora bo anto. un hende muri ku laga hopi plaka tambe na banko, bo tin ku wak pasobra banko tambe tin un tendensia ke hende muri kaba bo tin bia hasi masha kos pa bo e hende ei. Si, pero bo tin ku bai saka stamboom. Anto ora bo tin stamboom, e hopi plaka ta pende nan ku ta famia. Ku ta famia, ku ta Awor dura abo, hopi Christmas. abo no ta famia. Ya. Anto fe ora bo a keda un luna ku e defuntu. E defuntu, awor pakiko bo a hasi e kos aki? Dikon bo a hasi? Si. Mi a splika e dama aki, mi di kuné, señora, ora dòkter firma un karta ku e persona a fayesé, Bon por bay banco bay lanta su placa. Un minuut. Un minuut despues di cu dokter firma e papel ey, cu bo bay banco bay lanta plata bo ta strafbaar, ta cue bo bay cera. Dicon e señor aki no ta den piscalat ainda? Crisma no sa. Crisma si ke su sen? Anto e shon aki cu ta bisa hende, ayera mes nan a papia cune, hende a papia cune cu mi sinta aynan, pasobra el a bisa nan como el a paga mi, pero ami no ta rebaha mi mes pasobra e nivel di un hende cu ta horta placa e defunto, mi no ke yega na su nivel. Anto mi ke papia cu e shon aki, pero Un dje dianan aki mi ta mi ta te mi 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 ta mira ku Rishershi lo bai kue anto lo bai piska lat pasobra un ta dos mi no ta papia di dos plaka mi no ta papia di dos plaka mi ta papia di hopi plaka anto kòrda bon un jefrou di skol e meneer a muri masha tempu e jefrou aki no a yu nunka anto ki si bo ta imagina bo awor tin un kas tambe para einan. Ya, tin un kas tambe para einan. Ki si lo bo ta bai tende, anto ta jammer ku bo sa en ta atheist mi menta nomber di hende, No, no, no. pasobra bo ta pèrdè kliente, pasobra nan ta bisa si Chrisma ta papia. Pero ta hopi bon ku si un hende por sa kiko hende bibu ta hasi ku morto. Pa kos ku no ta di nan. Anto kasa sigur Mi ke men si e shon a muri, no, si e shon a muri, Ami sa cuanto lo bo a lanta prome ke el a muri, pasobra Ja. fe ora e ta na bida, anto bo ta e ta seca bo, Ta, bo bo ta ta ru- will and deal. Juist. Bo ta will and Exactamente. deal ke pober su placa. Awor unda famianan tabata ta? Correcto. Unda Anto awor e famianan famianan ta ta ta? sali, pero ya, e, e, bo bo por haci hopi cos. Esta baina. Ami e Saludo pa unico. Purunchita Marta for di Hulanda, Anaida si ok Ruby Alexandre, Mashon A Mashona Angela hopi pla ke ta splika. Anto nos tin un felisitashon den pura aki pa Sharlin no abe Sharlin hasi aña Sharlin Maria Gaña no Sharlin tin otro un fam Sharlin Ita Izei Sharlin si e ta Sharlin ta kasá Sharlin Maria ruman di Sairin Marlon, anyway nan tur, su mama Shirley, nan tur ta manda felicita Sherlyn, hopi aña mas di bida, henter iglesia Adventista cu bo ta bishita tambe ta manda hopi bendicion pa bo Sherlyn y di parti di nos tur aki banda nan bendicion, amor, bida y salud na abundansa pa Sherlyn, di parti di bo casa naturalmente tambe. Mi no ta kòrda fam di su kasá, bo sa? Sí, pero di tur manera nan sa ku ta Shalin. Shalin, sí, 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 Shalin Asian, Shalin Maria. Tur kos bon. Ai no, ke ku ta ri mi? Marco, Aba Godfrey tambe, danki pa e sintonia. Ke mente kosnan aki bo ta yaba den Chrisma? Regularmente, Pero nan ta paga, regularmente. ene nan sa paga na entiero despues, sí, pasobra SVB ta paga un parti, to? Bon, si bo, si bo muri prome ku dia diesinku, bo tin 2586. Si bo muri despues, bo ta haña 3439.38. Pero awor aki, mi ta mira ku bo ta haña 1700, 1500. Mi sa kiko ta e reden pasobra no hende por splika mi dikon no ta haña e 3400 mas e 2500. Nunka minda ku mi ke ku mi ke puntra mi por haña un un satisfakshon pa mi bisa pasobra e kliente ora nan bin seka bo prome kos ku nan ta puntra bo ta kuantu sèn mi ta haña pa mi mama, kuantu sèn mi ta haña pa mi tata. Ta ora nos manda e papel aden anto tin bia nan ta Duna bo un montante, tòg bo no ta haña e montante. Mm, ok. Un hende ta, nan ta duna bo 2500 i piko, bo ta haña dos, nan ta sa bo 2500, bo ta haña 1700 i piko. Dikon bo no ta haña e reden pakiko ta esei bo a haña? Esei di di SVB? Di SVB. Ta kiko e kosnan aki tambe? Señora Ana Michelle Francisca ta bisa esnan ku ta rul e plaka ta pone ku te awe famianan un sa ni kuantu plaka e defuntu ta laga atras òf a wòrdu usá. Otro ta bisa señora Filomena ta bisa Filomena Agustina trese señora Crisma mas bes. Aki na Monica, Monica Simons ta bisa aki na Hulanda tambe Ora nan muri, tur famia ta sali. Ora nan ta na bida, bo no ta mira nan niun. Hopi tristu. Saludo tambe pa Nadeska Muzo, tambe ku ta den sintonia. Ke mende ku otro palabra, no e hendenan no ta wòrdu balorá na bida, pero ora e hende no tin mas, tur ta sali manera bichi kandela pa bin wak si kiko e famia a laga tras pa nan. Pero ami ke sa, ami ke sa ku no tin control. Un hende den un Montecristo of den un cas di hendenan. Den pas. Laga nos menciona awor ki pas ta na Awor, moda. awor, hendenan ku ta trai den nan mes, tin tin hende ta trai den nan. Na momento ku nan a saka un pashent bai kuné, un tin un kaminda pa bo bai bai bisa nan, Crisma Henriquez a bai ku Antonieta. Ya. Wak Crisma, Sí. Nuende un tin control, kisi ora bo bira bieu, un tin nuende pa tin un control si bo no tin famia of bo tin famia si, pero ya. Pasobra mi ta bisa tin famia. Sí, sí, Tin sí. famia. E famianan aki mester a hasi nan huiswerk. Correcto. Na momento ku el a bai un kaminda, mester bai banko, bai splika banko ku no por lanta plaka djeshon aki. Pa loko, at least pa loko nos ta bai te esei, pero tin ora no, bo sa ki ta pasa, señora Crisma, nos no sa kon hendenan ki ta biba. Pero Nos no sa kon ke ku nan a situashon biba, ta. kon ku nan a biba, tin asta un meneer polis, meneer polis ei, un por a bai banko, bai bisa banko, Bosnan sa kiko e señor aki no, e ta tin un kompañero ma el a muri, anto nos aki ta famia, nos no tin mester haña sèn, bo no tin mester duna nos sèn, pero tene kuenta ku e shon aki, banko tin ku tene kuenta ku plaka di hende. Pero atrobe, Crisma, tin bia e yunan ei ta abstené for di nan mayornan No, òf e pero e shon aki konosí. no tin yu. Sí, Esho aki no ok. tin yu. Anto e ora e no tin yu, e ora e por ta, ta mi ta menshoná, ta e señora aki, e persona ei tabata kèr di dje, ora el a Ento, bira grandi bo el a ta yeta bai kèr, kuné. no, un tehuis, bo ta paga un tehuis pa bo ta ei. Pero e ta E, tin un e, sobrina ku por atendé su konan? e sobrina, mi ta ke, e tin famia, mi sa ku kiko nan ta, mi por papia koko mi no sa, mi sa awor ki e famianan ta bin seka mi, ta bin seka mi, ta bin seka mi. Anto awor ku mi a tende ku mi a tuma e plaka ku a paga mi, anto ami si ta bai sta thuis, ami si ta bai abogado, pasobra e nan loke ku nan sa ta e kostonan di abogado, nan ta nan tin ku bai paga, sea nan ta bai hòrta òf nan ta bai mata, mi sa. Pero ami nuende no ta hinka mi nòmber den un kos ku mi ke men di bo sa masha bon ku bon paga mi, awor nan ta pidi e señor aki mustra kaminda el a paga mi. E ta bisa nan e tin nada e mustra. Oh oh. Si, Enti si nada bo sa misa. ku bo ta, no, si, si bo sa ku bo a paga, anto bo ta mustra rònt mundu mes ku bo O kon paga. bolaga, mi ta bai, mi ta bai tur korant na Kòrsou. Pone e Mi pone kwitansi den ei, korant, kon si. bolaga, sigur Ma bo paga pa nan no Krisma, mors. ma paga Krisma, anto awor Krisma ta bisa mi, Ta mi paga, ata pag'é. mi prueba aki. Exactamente, Ta mesun kos ku mi ta exactamente. bezig ku mi kos Mi di ta buta kurso. riba telefòn di tur hende, mi ta buta riba Juist. dies telefòn, e ta multipliká, Kòrsou ta sa ki sinbergwensa Krisma ta. Mira, si, ta meskos ku mi ta bezig ku e koi estrea di bo kas ayer, estrea den bo klas ayera, mi ta bezig ku kurso di bo soño, ta delaste un resibo, hasta e resibo bo ta lo rusea, bo tin ku warda pa mañana ku Dios ke, Nun hende no mester mors bisa, falta un florin, falta un miyon, falta mei miyon, falta nada. Ata tur bon aki pa bo kara keda nechi pa nan sa ku tene sero bo ta, bo tin no di mishi ku sèn di hende ku no ta di bo. Pero, pero, bo tin ku na, bo tin ku haña, bo, bo tin ku tin karakter for di bo kas. Na kas nan tin ku duna bo, siña bo ku bo mester tin karakter, pasobra Ta bo karakter, ta bo pasport pa tur entrada. Anto si bo ta hasi e kos aki, Dios sa kuantu bia mas e hasié. Dios sa kuantu bia mas e hasié. Awel ku otro defuntu. Exactamente. Paso tin bia nan mira ta riba e hende grandi nan si yu. Podisé ta awor aki e koke a bini na klaridat, no? Pero mi ke mendi, ami si no ta kere ku ta promé bia. Ami ta kere. Awel señora, Wak aki, ta una kua banda mi ta aki of aki. Señora, mi tin bon notisia pa bo. Pa bo no kere ku mañan Dios ke ora bon. Mi ta kere ku nan tin kami den un bejaardentehuis, pasobra nos kustumber no ta asina, ta bes nos mes ta wak nos tanchi di 92 aña. Mi tin bon notisia pa bo señora, pa bo bisa mi sa ka, m'a kapta por ta bo modus operandos, por ta bo ta kana wak hende grandinan ku no tin yu, anto e ta kèr pa nan, no tiki tiki sigur e ta bira su milionario chiki chiki den chiki, mi no sa, mi ta lanta lanta fase testimonio pasobra mi no sa, pero e ta e ta hole mene un style di wak ken no tin yu, anto abo ta bai p'e, mi tin bon notisia pa bo pasobra mi tampoco no tin yu, pero mi a kabi atende ku un eha, mi a kabi haña un eha nobo, mi a kohe fe chikito asina aki resien, mi a kohe baby asina aki, Resien nasé asina aki, m'a bai boutis'é, ke men pa bo sa. Pasobra tin mi tin mas sí, pero kiko ta pasa, nan ta grandi kaba, anto mi ta ke unu pa mi tambe yuda huntu ku e mayornan, pa mi tin sigur ke ta stima mi, ke men mi tin bon notisia pa bo, bo bira mi kuminsá bira grandi grandi, no aserká, pasobra mi tin yu sí, pero mi tin eha. Ke men di keda trankil sigui buska otro ayabandanan. Òf Sheila ku Sincha nan ke ata bo topa Sincha bo a kue awa, run, e ruman ei esun ku ta kome tur kos. Run! So e mes ta para bo foi trampan bisa bo aa e tin su ehanan aki Dios keda masha trankil no bin gaya su mene masha lif ay Dios mi ta wak su programa semper mi ta stim'e kaba pa bo bai ku mi na bo thuis pa bo bai wak ki mi tio lagi tin si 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 mester bisa na foi trampan no ay tene Gino no e mes ta sinta wak mi ay ma mira Gino kaba yu Gino ta laga mi baba tante ta kome. Tante ta wami, e ta bisa ke ta wami, pero kome ta kome ketu. Mane ayera, nan ta puntra mi, Cristo, no Gino ta? Mi ta te ku ta ku kumina den man. Ki ora bo mira tin un kumina den man? Ki ora bo mira tin? Ta mende e baby tutonan. Ai, mi tata dushi. Ey, Mali Josefa, Maison Carranza, Saludo pa bosan, danki pa e sintonia. Ay ta ken ta scam enenan riba Miley Josefina. Ta ken ta scam enenan Maison ta ken ta scam enenan. Si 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 no scam mi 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 televidentenan via di plataforma di Extra. Solange Atelida, si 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 no, fe chiki ma kue un unu no. Un saludo pa Catlea, si Catlea, si e yama Catlea. Tur ta asina ki yu, masha leuk mes. Si, ke men di ta awor aki ban spera e ora ei ku e Crisma por, kuantu, bo sa ankora Sinku minutos falta no. Mi ta spera awor aki e lokual ku nos a kombersá awe, Crisma lo ta un. A Mi ke pa hendenan kijk de kat uit de boom. Sí. Mi ke pa a hende bieu ta koe kens. Skibi fe ora ku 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 bo ta na bida, ku bo sa ken ta trata bo bon, ken no ta Sigur, trata bo sigur. bon, ken bo ta duna, ken bo no ta duna. Ken ta haña, ken no ta haña. Pa evitá desunion pa motibu di kos material. Nun hende no ta gusta material te ora e defuntu disidí ke no t'ei mas, e defuntu no t'ei, e ora bo ta mira ta ken realmente ta interesá i ken no. Exactamente. I tin un momento bo no por hasi tantu kos ku tantu sèn, Crisma, pasobra ni anke ku bo tin kuater outo no, e mihó outonan ta den un bo por kore. Awel si. Ni anke bo tin tres kas ta den un bo por biba, òf bo ta biba djaluna den esaki, djamars den esaya, djarason den esaya, e no ta bai. Ta p'esei ami, mi no ta bisa ami no tin sèn, ami tene pober mi ta, pero ta tur ora mi ta sinta pensa Crisma pa mi organisá mi dos tres pipiti ku nan poko dia mi tin ku keis, mi ta kere ta hoog tijd awor nos tin ku kasa na nos tin ku kasa na na misa. Pero Crisma un ta gana di kasa na misa mi tin ta gana di pone un pida kos asuntu ki druk p'e nan por papia riba mi un ratu mi ke buta pa mi por probechá i pone mi kola djaya nan bat Ba trapi di misa di Peter Maes den ki bai abou ta disi un kope nan komentá. Masha tin nan papia riba bo, bo sa bo ke bo ke duna nan un motibi papia. Awor mi ta ku keis, en ta kapta e kono, awor mi ke bis'é tampoko ta kiko ta komi. Ai dushi nos no kasa na misa tambe pa nos haña bendishon pero ta fiesta mi ke pone, ta broyo mi ke pone Krisma. Xiomara, Xiomara Vink, bo tin ku manda un saludo pa Xiomara Ey Vink. Xiomara Vink, saludo pa bo, mi ke sa ta e hasi ay poko di ei? No, e fiesta el a pone di, pasobra tur aña e ta buta bario e Dominguito no, fiesta pa hendenan di Dominguito ku ta biba na Hulanda, anto bo mester mira fiesta, ora mi sa un fiesta ta di dieskuater aña ke ta hasi e kos Mami ei. re e kos nan manda pa mi kaminda amos a bin toka p'e, Si, si. amos a bin kanta p'e e e Antonieta dap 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 e ke su Antonieta si nan mand'é pa mi. E pidi si e konta mi. El a nan mand'é pa mi, nan mand'é pa mi, nan mand'é pa mi, mi ta gusta. M'a mira film pero mi mira amos. Amos mester laga e kos bai fin moda pasobra e kantiga ei Antonieta dap ei Nada un pokito e kos ei no. Tur e nan ta pidié amos, pero nan ke nan Antonieta. E dap, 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 amo. Nan ta gusta e. Foral ora nan mira awor ki Amos ta balia den slow motion. Bo tin ku balia gewoon, Amos. Gewoon laat los. Balia bo kos, no worry. Pero el bisa mi su mama un ke p'e balia. Señora, na nomber di e crew di Simplemente Antonieta i dun'e un chèns, nos ta pidi señora ku ta mama di Amos pa por fabor laga bo yu balia e dap dap nan gewoon pasobra Nada nada un tin nada malo di e koe ta gewoon e ta lat los lag'e bale su da si lag'e e nan ta gusta e kos di señor un tin nada nada malo ta hendenan ku tin un otro mente ta pensa pasobra nan ta wak kaminda nan ta wak pasobra ora ambos ta kanta señora mi ta hura señora ami ta wak ambos su kara asina aki mi tin nada ta wak su pia nada asina aki mi ta keda wak e dap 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 su kara mi ta wak señora mi ta priminti señora ku ta asina mi ta hasi. Kon mi por sa? Bon, ya, boso tin kos tambe ta hasi sonido, no? Tin kos ta saka sonido. Wak te kon na kere nan gusta, wak na kiri so ta hari. No, señora, paso, no, amos a bisa nos, ku su mama di, e no miño e kanta, Anthony ta dap dap ma. Paso bo mesa, ene nan ta bai para bou di stage. Egoismo, Pa no? nan, pa nan E koi ta, e asesina koi ta aki. egoismo. Bo komo tene nan ta Pasobra hasi ta yalurs. ki bo tin ku Dios ke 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 kanta, ta foi bo kuenta ki ke ta kanta. No, pero e mama a bis'el preferibel no, su mama, ke men ama su mama mes. Anto mi ta komprende señora ke men pa evita problema pa ku su yu, ke men mi ta komprende. Pero señora, mi ta bolbe bisa señora, ta seki ta hura, ta kon ta hura? Ta asina? Amo mester pone man aki. Aki so. Abo ta mira nunca mi hura tambe no. Señora, mi ta priminti señora cu ora ta canta dap dap señora mama di Amos. Señora por a laga Amos canta e dap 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 numa so con cu bay bin ta mi nomber ta zona Antonieta dap dap dap. Señora mi no ta rabia anto mi ta priminti señora na nomber di nos aki mi ta pidi tur hende pa por fabor ora Amos ta canta cora wak den su cara. Ay djo cua cara no no ta punda ta cua cara mi ta referi. E cara aki no wak mas cara ta un cara wende tin Ora ta canta wak su movecion, su body language di su cara asina aki, wak e. No hinca Amos den problema pa mi di tin cu bay wak su zoya. Nos ta priminti Señor esey. Señora, lag'e canta e cantica pa nos por goza di dje. Nos ta gusta. Señora Crispa, bo mesa ora ta bay, mi ta kere awe, nos a yega Jesus or, ene nan sa Kiko nan tin ku hasi i e mehor konseho ta pa traha un tèstamènt pa evitá tur tipo di problema na porta di di funerarianan. Anto mi ta pasa de laatste palabra pa Crisma pa nos loversnan, nos hendenan di simplemente Antonieta. Ata e Crisma su palabra. Ami loke bisa E hendenan ku tin nan mayornan ku nan mes no por kuida nan ku tin ku bai un tehuis, buska nan drechi, wak ken ta enkargá ku nan bienesnan. No laga kos ku e pober bieu a traha henter su bida spar bai wòrdu destruí dor di niun hende. Buska e shon su drechi, kontrolá su kosnan. Señora, no pa warda ora bo bira bieu ku bo no sa nada mas pa nuende disidí pa bo awor ku bo ta na tinu. Disidí awor ku bo ta na tinu kiko bo ta disidí pa ku bo mañan ku Dios ke. Anto loke ku bo pone sòru pone di tal forma ku ta loke ku bo a pone ta esei ta sigui, ku nuende no por kontradusí loke ku bo a pone riba papel i ku bo a firma promé ku behes drenta bo ku Alzheimer yega na bo porta, pasobra e ora esí hendenan ku no hasi nada pa bo ta probechá. Anto no laga esei sosodé. Ok, esei ta señora Cris Henriquez. Anto nos tin Julie Gerardo Felicia ta bisa e wowo ta bai abou vanzelf. Sí, ta p'esei bo tin ku traha sabino. Bo ta gaña pone un bisti un pèchi ku su kap. Ora bo nos a primintí e mama nos ta wak ariba so. Ora bo e kap di mes e mama no ta wak aki no, anto di mes bo wowo wak. Ata e kap aki Di me e mama ta wak una bo ta wak, des bo ta gana pone bo pecho ku kapa di me bo ta wak. Ai, ai, awe Facebook ta kòrda e e mi tin ku bin ku shon fia mañan ku Dios ke e propaganda e di shon fia. Koi ta tremendo ambu. Ei mañan ku Dios ke, mañan Dios ke ta mi un tino wende. Mañan Dios ke mi a laga liber pa mi mes pa nos ban kòmbersá un tiki over di e situashon di grade ku a pasa ayera algun kosa bo mester separá. Ai John ta ayera mi ke sa ku ta djaluna no di djadumingu di e e ser estrea den bo kas anto di mes den bo klas di mes tambe mi ta sòru pa mi tin e grabashon di Amos aki di e e Sofia, Si, mi ta mand'é pa Marco pa nos wak e kos ei, bo sa. Mañan programa ta bai ta on. Mañan programa ta bai ta heavy i nos ta ban trata wak ku nos por saka man'é dos tres sene ku por yega kina aña. Bo mesa aña un tiki kopa drecha. Si, un nos ta bai tin un back to school special mañan ku nos ke den studio. Bo a lag'é spesialmente liber, so tin ora mi ta gusta ta mi tambe ku bosnan, bo sa kon pa nos hasi Sòru pa bo ta serka. Un back to school special, special, special. Bon dushinan, danki pa bosan sintonia tur dia, danki ku nos por trese huntu ku Chrisma awe. Tambe apesar di tur kos, un tiki alegria den kas di famia. Dios bendishoná kada un di bosan rikamente, segun bosan ta bai preparando bosan kosnan di hasi i laga nos bisa te mañan ku Dios ke den simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Omni verkoopt prachtige meubels van Home and Nature. Ze hebben een unieke selectie van teakmeubels, accessoires en nog veel meer. En weet je wat het beste is? Ze halen items uit Indonesië en Europa, waardoor je die geweldige bohemian vibe en het eilandgevoel in huis kunt halen. Klinkt dat niet fantastisch? Kijk eens naar deze geweldige stukken. Teakhouten meubels en accessoires dus. Alles straalt kwaliteit en stijl uit. Het is dé perfecte manier om een uniek karakter aan je huis toe te voegen. Check snel de hele collectie bij Omni en laat me weten wat jouw favoriete stuk is. Oh, en Home and Nature is exclusief bij Omni Zeelandia en Omni Santa Maria. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keurens lokal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na 525 0105 of 528 5104 y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. Lo yega e momento cu nos tur tin cu enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas cu claro, desde awe ta cu Great Jobs Uitzendbureau nos compania ta traha. Uhum, sin cora bate aki, pif, ama bay, paf, corda yama Great Jobs awe mes, puf. Ey, by the way, abo cu ta buscando trabou, pasa y inscribi na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na 0613 642945. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Ta simplemente a.